Хамӑрӑн ӗмӗре мӗнле вӑрӑмлатмалла, ватлӑх кунӗсене ҫирӗп ӑс-тӑнпа, ырӑ сывлӑхпа епле кӗтсе илмелле тата тивӗҫлӗ канӑва тухсан тулли пурнӑҫпа киленме пулать-и? Ҫак вӑрттӑнлӑхсене пирӗн кӑларӑма хутшӑнакансем уҫса пама хатӗр. Эфирта «Сывлӑх ҫулӗпе». Сирӗнпе эпӗ, Ирина Николаева, ырӑ кун пултӑр. Чӑн малтан эпир ҫӗрҫула ҫитнӗ Тихон Табаковпа паллашӑпӑр. Вӑл Елчӗк районӗнчи Энтепере пурӑнакан пӗртен-пӗр вӑрҫӑ ветеранӗ, ялти чи ватӑ та сумлӑ ҫын. Ӗҫӗ нумай ун кӑҫалтан. Ӗмӗрне ӗҫпе пиҫӗхтернӗ Тихон тете ҫак тарана ҫитсе те ахаль ларма пултараймасть. Ҫапла ҫӑматӑ йӑваласа вӑхӑтне ирттерме кӑмӑллать. Кӑҫат валли хальхинче хӗл пулмарӗ тесе шӳтлет. Хӑй пурнӑҫӗнче миҫе ҫӑматӑ йӑваланине шучӗпе мар, тоннипе виҫмелле. Ялӗ-ялӗпе ун ҫемҫе аттисене туяннӑ. Ҫак ӗҫе вӑл ачаллах ашшӗнчен вӗренсе хӑнӑхнӑ. Ун чухне ҫӑмне те алӑпа таптарма тиветчӗ, аса илет вӑл. Халӗ шкула килнӗ, апатсене ман тунӑ, мана атте ҫӑм тапма вӗрентрӗ ҫавӑнта. Тапап ҫавӑнта. Мана урамра ҫӳретмен. Урок тунӑ, ҫавӑн пек Тепӗр куне тата шкула кайнӑ. Сана пӗчӗккӗн вӗренсе пырса кӑтарту путма мӗн мар. Тихон Григорьевич кун-ҫулӗ тӑрӑх иртнӗ ӗмӗрте ҫӗршыв историне вӗренме пулать. Ҫулсем иртсен те ачалӑхри выҫлӑх, ҫын килӗнче еплерех виҫӗ класс пӗтерни манӑҫман. Ял халӑхӗ колхоза пӗрлешсе ӗҫлеме пуҫлани те паянхи пекех куҫ умӗнче. Атте колхоза кӗтӗм те, мӗн туман те. Ах, мана Тепӗр куннех бригадир лаша пӑхма йышанчӗ. Вунулттӑра эсир? Ата вунулттӑра пулнӑ пулярӗ. И сана вара мӗн вӑрҫӑ пуҫласси ҫавна лашапа лашапа ҫапӑҫнӑ. Ох, лашасем карӑҫнӑ фронта ӑсатрӑмӑр, господи. 1942 ҫулта Тихон Григорьевич хӑй те фронта лекет. Вӑрҫӑра минометчик пулса тӑшмана хӑваланӑ. Воронеж патӗнчи пӗр хӗрӳ ҫапӑҫура ӑна контузи пулнӑ. Помбо витреманерле ҫав тӑватӑ метр пур-и ҫук-и, сан пирӗн тӗллерех ҫав ӳкнӗ и ҫурӑлман. Ҫантах каяттӑмӑрччӗ пулмалла, пожалуй. Ун хыҫҫӑн ӑна Хусана танкистсене хатӗрлекен аслӑ шкула ӗҫлеме куҫарнӑ. Ҫавӑнта ҫӗнтерӳ хыпарӗ ҫитнӗ. Ҫӗр ҫинче ҫӑтмахри пек халӗ тет яланах Тихӑн тете. Терт-нушине вӑрҫӑ хыҫҫӑн та самай тӳсме тивнӗ. Малтанхи арӑмӗнчен икӗ ачапа тӑрса юлсан тепре авланнӑ. Мӑшӑрӗпе тата тепӗр ултӑ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Тӑван сакӑр ывӑл-хӗрӗпе пӗрле аппӑшӗн ачине те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Халӗ мӑнукӗсен мӑнукӗсемпе пуян. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне саланнӑ тӑванӗсем Тихӑн тете ҫуралнӑ кун уяв кӗрекине пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эп час-час килейместӗп те, но килсенде ыйтса пӗлет, мӗнле пурӑнатӑр, ачасем мӗнле, выльӑхсем тесе халь те ҫапла ыйтса пӗлет, веҫ канаш парать, ҫавӑн пек тӑвӑр, ҫапла тӑвӑр. Мӗнле каламалла, спокойно лайӑх атте. Тӑван тӑрӑхра пысӑк хисепре Тихон Табаков. Вӑрҫӑ ветеранне ял-йыш фронтри паттӑрлӑхӗшӗн кӑна мар, тӑрӑшулӑхӗшӗн те сума сӑвать. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та Тихон Григорьевич ӗҫне пӑрахман, чылай хушӑ колхозра вӑй хунӑ. Конюхра та ӗҫленӗ, шорникра ӗҫленӗ, мельникра та ӗҫленӗ. Кӑссем заправщик пулса хире комбайнсем патне, тракторсем патне турттарнӑ кӑссем. Унта дистопливине те, дисмассине те, шывне те. Вот пӗрре те ахаль туман вӑл, пӗрре те ахаль туман. Ҫавӑнпа ялта ӑна сума суса, ура туса тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑкрах чух ялти пӗр уяв та Тихӑн тетесӗр иртмен. Вӑл тӗрлӗ музыка инструменчӗ калама ӑста. Халь тунсӑха сирме ҫеҫ аллине купӑс, балалайка е мандолина тытать. Юлашки вӑхӑтра чӑн та ватлӑх пусса пынине пытармасть. Ҫавах та 45 ҫула ҫитмесӗр сухал та яман. Аре, эпне шутламан ку ҫула ҫитме. А, мӗнле унта мӗн каламалла ӗнтӗ? Ялан малалла шутланӑ пурласа вот ҫавӑнпа халь тата малалла кайма ман шухӑш. Ӗҫченлӗхпе тӑрӑшулӑх, аттесем вӗрентсе хӑварнӑ пек пурӑнни йывӑрлӑхсене парӑнтарма пулӑшать Тихӑн тетене. Паян та картиш тулли сурӑхпа чӑх усрать. Ӗне тумалӑх пӑру туяннӑччӗ, хӗрарӑмсӑр выльӑх пӑхма йывӑртарах пулнӑран сутса яма тиврӗ, тет Тихон Григорьевич патне Шупашкартан куҫса килнӗ Владимир ывӑлӗ. Ӗмӗрне Энтепере ирттернӗ Тихӑн тете тӑван тӑрӑх вӑй парса пынине тата Турра ӗненни чунне хӑват хушнине палӑртать. Ку таранччен вӑл ялти чиркӳре чан ҫапаканӗ пулнӑ. Халӗ хӑйне ашшӗ вӗрентнӗ пек ывӑлне ҫак ӗҫе хӑнӑхтарать. Хӗлле шыва кӗрекенсем йышланса пыраҫҫӗ. Тӗлӗнмелле пек, ҫавах вӗсен шутӗнче аслӑ ҫултисем те чылай. Ҫакӑ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни е халӑх кӑмӑллакан йӑпатмӑш. Пӑрлӑ вакра чӳхеннин усси е сиенӗ ытларах. Хисеплӗ ҫула ҫитсен сивӗ шывра ишме мӗн хистенине эпир вӗсенчен хӑйсенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Иосиф Яковлевич, эсир миҫе ҫул сивӗ шыва кӗретӗр? 50 ҫул. Ҫулӗсене кура мар патвар та ҫирӗп, хастар та вашават Иосиф Марголес кӗҫех 85 тултарать. Тӑтӑшах пӑрлӑ вакка кӗрсе тухни хӑйне аван туйма пулӑшать, уҫса парать вӑл вӑрттӑнлӑхне. Ача чухне пӗрмай шӑнса чирленӗ. Хевтесӗр ҫитӗнни ҫинчен каласа панине халӗ ӗненме те йывӑр. Шӑпах сывлӑхӗ хавшак пулнӑран аслӑ классенче вӑл спортпа туслашнипе пӗрлех сивӗ шывпа ҫӑвӑнма пуҫланӑ. Иосиф Яковлевич Горький хулинче ҫуралса ӳснӗ, унтах мединститут пӗтернӗ. Ҫамрӑк тухтӑр пирӗн тӑрӑха ӗҫлеме килсен те, мӑшӑрлансан та ӳт-пӗвне пиҫӗхтерме пӑрахман. Ҫуркуннерен пуҫласа ҫу вӗҫлениччен Атӑлта шыва кӗнӗ. 1970-мӗш ҫулта вара ҫирӗплӗхне кура Чӑваш Енри пӗрремӗш морж Павел Иванов ӑна хӗлле вакка сикме хӑнӑхтарнӑ. Сивӗ шыва кӗме кӑмӑллакансем республикӑра ҫулсерен йышланаҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхри моржсене пӗрлештерекен федерацинче тӗрлӗ ҫулти 130 ытла ҫын. Юрий Куприяновшӑн ку пӗрремӗш тапхӑр. Атӑл хӗррипе уҫӑлса ҫӳренӗ чухне вакка чӑмса тухакансене вӑл унччен тӑтӑшах асӑрханӑ. Вӗсен тӗслӗхӗпе хавхаланса 53-ре хӑй те моржсен ретне тӑнӑ. Организм хӑй состоянийӗ тӗрлӗрен пулать вӑл. Тепӗр чухне ытларах кӗрсен пӑртак чирлесси те пулать, но хӑнӑхса ҫитсен хӑнӑхса ҫитсен питӗ лайӑх. Нумай ҫул пурӑнасшӑн, кукаҫ пек тӑхӑрвунлӑ ҫил пурӑнасшӑн. Кукамайпа пирӗн тепӗр бабушка тоже 89 ҫула ҫити пурӑннӑ. Тӑхӑрвунна ҫитнӗ вӗсем. Ҫавсен ҫулне ҫитсе вӗсенчен те иртесшӗн. Ҫавӑнпа. Вӗсем те сивӗ шыва кӗни? Вӗсем хӑйсем вӑхӑтӗнче пайтах нушине курнӑ. Вӗсем вӑрҫӑ тӳссе ирттернӗ. Ман анне тоже вӑрҫӑ ачи пулнӑ, атте вӑрҫӑ ачи пулнӑ. Атте кӗтӳҫ пулнӑ, анне пирӗн фермӑра ӗҫленӗ. Питӗ нумай ӗҫленӗ, ҫавӑнпа нумай пурӑннӑ. Чир-чӗртен сыхланас тата вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулас тесе ӳт-пӗвне ҫапла пиҫӗхтерет те ӗнтӗ Юрий Куприянов. Опытлӑ моржсем пӑрлӑ вакра тӑтӑшах чӳхенни сывлӑха чӑннипех те самай ҫирӗплетнине палӑртаҫҫӗ. Сивӗ шыва кӗни этемшӗн вӑйлӑ стресс, ҫавӑнпа адреналин виҫи ӳсет. Ҫак гормон хӑрушӑ самантра моржсен тӗслӗхӗнче ӑшӑнас тесе мӗнпур ӳт-пӗве ҫине тӑрса ӗҫлеме хистет. Ҫапла майпа иммунитет ҫирӗпленет, ҫын шӑнса чирлеме пӑрахать, ӑсчахсем ҫакна нумай тӗпчев ирттерсе ҫирӗплетнӗ. Хӗлле шыва кӗрекенсем пачах та чирлемеҫҫӗ тени тӗрӗсех мар. Ҫавах амаксене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сивӗ шыва кӗрсе тухни юн тытӑмӗшӗн лайӑх хӑнӑхтару шутланать. Пӗрмай сарӑлса пӗрӗннӗрен юн ҫулӗсем тӗрӗкленеҫҫӗ. Ой, очень хорошо. Чир-чӗртен сыхланма пулӑшнипе пӗрлех хӗлле вакра уҫӑлса илни час ватӑлма памасть. Пит якарах, ӳт ытлашши хушӑнмасть. Хӗрарӑмсем пӑрлӑ шыва иккӗмӗш ҫамрӑклӑх кӳрекен шӗвек вырӑннех хураҫҫӗ. Чӳхеннӗ хыҫҫӑн эндорфинсем нумайланнине кура кӑмӑл та ҫӗкленӳллӗ. Анчах пӗрремӗш хут сивӗ шыва кӗрсе пӑхма туртӑм пулмалла, теҫҫӗ опытлӑ моржсем. Пӗрремӗш хут ак ҫакӑн пек таран кӗрсе окунаться тумалла. Вара каран тепӗр чухне килнӗ чухне уже пуҫа пуҫа чиксе окунаться тума юрать. Ҫапла майпа ӳт-пӗве пиҫӗхтерес шухӑшлисен чӑн малтан тухтӑрпа канашламалла, уссинчен ытларах сиен ан пултӑр. Чӗре, пӗвер, сывлӑш тытӑмӗн тата шала кайнӑ ытти чирпе аптӑракансен сивӗ шыва кӗме юрамасть. Ӳсӗрле те вак патне пымалла мар. Тӳрех унта чӑмиччен сивве пӗчӗккӗн хӑнӑхса пымалла. Урамра ытларах уҫӑлса ҫӳрени сивӗ шывпа ҫӑвӑнма пуҫлани вырӑнлӑ. Хутран-ситрен ҫеҫ вакра чӳхенсе илни те ырри патне илсе ҫитермест, ӳт-пӗве тӑтӑшах пиҫӗхтермелле. Пӗр хӑнӑхсан сив шыв хӑй патнех туртать, каласа парать Татьяна Шестакова. Кӑҫал вӑл 77 тултарать, 40 ҫула яхӑн ҫапла сывлӑхне ҫирӗплетет. Хӑйне лайӑх туйнине кура вакра чӳхенме пӑрахасси ҫинчен тӗлленмест те. Иосиф Маргулис ӳт-пӗве пиҫӗхтерессинче кашни самантпа усӑ курать. Сивӗ шывран тухсан шӑлӑнса ӑшӑ ҫӗре кӗрсе ларма васкамасть. Кӗлеткене ҫирӗплетмелли хушма хӑнӑхтару тет ҫакна. Юлашки 50 ҫул шӑнса чирленине пула ӗҫрен юлнине астумастӑп. пӗлтерет Иосиф Яковлевич. Паянхи кун та вӑл республикӑри туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен диспансерта тӑрӑшать. 65-мӗш ҫулта ҫак сиплев учрежденине тӗп тухтӑрӑн ҫумӗ пулса вырнаҫнӑ. Пенси ҫулне ҫывхарнӑранпа халӗ 30 ҫула яхӑн ӗнтӗ рентгенологра ӗҫлет. Республикӑн тава тивӗҫлӗ врачӗ ята тивӗҫнӗ. Ватлӑхра сывлӑха епле упрамаллине пӗлӗвӗпе те, тӗслӗхӗпе те ҫирӗплетет. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр пурне те. Тавтапуҫ сире мана итленӗшӗн. Кахал ҫын сӑлтав тупма ӑста теҫҫӗ халӑхра. Пирӗн кӑларӑма хутшӑнакансем хӑйсене ҫирӗп туйма, сывлӑх ҫулне суйласа илнӗ. Ҫакӑнпа вара эпӗ сывпуллашатӑп. Сирӗн ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Чипер юлӑр.